Ya. Kalau urang Mando, ko Mando, tambah mantap ya, ko. Ko kalau urang Mando. Irwan Tony jadi ampulai. Ah, baiye. Ah, Tuangku Sutan, tukang iye, urang Sumando. Ah, ka bantan beko ka ma? Batu Ngaon. Kalau ka ma sekolah. Ah, ka Batu Ngaon. Kalau sekolah SMP? Masih SD dah. SD, iya. Ako caro e kalau jadi ampulai di kampuang ko. Baiye. Pakai kambia mudo. Pakai cikumpai sikarau. Baminyakan. Dan babadaan. Rinyo je rancak ni. Wah, muka mano kanakan ke dah, weh. Jadi ko urang Sumando awak daguih. Tu Tuangku Sutan. Ah, tukang maminyak ni tu. Iyo, pakai minyak siganang-ganang. Nah, tu caro e kalau di kampuang ko jadi ampulai model tu. Ah, dilagaan, diihan. Kota pe suah. Tu Wardi tu, ah. Ah, Wardi. Ah, Wardi sudah caliak kan dia pulai kan, Wardi? Iya. Ah. Tu Ramli, tukang foto e tu. Ko dah bujang preman. Marah ambo, Sumando. Tu, Sutan Basar. Asnam. Ah, Sutan. Ah, tu babadaan, itu caro e. Kalau di kampuang awak jadi ampulai model iko. Tapi kalau dari kampuang dak tahu lo, ado caro e, tanyo nyo ado lo caro e. Ah, itu. Sia namo e ko, sia? Irwan, Irwan. Irwan, ya. Di ma Irwan tingga bisuak? Di ma? Jakarta. Ko mode, dilagaan, dibadaan. Nah, itu beko basamo-samo mantan e beko. Ka Batu Ngaun itu. Kalau apak awak ampek lapeh je buleh ko, urang tukang manikah tu jago deh. Ah, beginilah caranya di kampung untuk maiang anak pulai. Ah, dakek baju itu, ah. Baju putiah. Ya, tu kupiah, ah. Ya, kupiah. Ya, tu kupiah, Tungku. Ah, nyo ko lah tatonggok ancak, katonyo. Lah 5, bilo pulang, yo? Pagi tadi. Pagi tadi. Ko nampak, ni pulang kampuang. Yolah, anak dia pulai tu, si pulang. Yolah. Alah, lakek badak suan. Lah. Lah, badak lakek tingga baju lai. Ah, tu kan induak nan ka pai tu. Iriang basamo-samo. Ya, demikianlah cara untuk berpakaian. Pakaian baju e dihadiri oleh urang sumando, pemuda, dan niniak mamak, urang tuo-tuo. Hadiran untuak malapeh. Ha, kalau turun di badaan tu, ha. Tu kakak e tu, mambadaan, ah. Di Gustan. Seperti itulah caranya. Sumandan lah segeh, saudara. Mano sanan kalua? Calian dengan pakaian ko. Calian ko. Mano ka Sumandan tu? Ya. Jantan. Ka Sumandan. Nah, ta, Bagindo tibo lo ta. Nah, Bagindo. Ah, Sumando yo ka. Ini mantan yo ka Sumando nan banyak. Nah, tu. Kalau nak baju tingga, eh, Stan, Stan nak baju tingga, eh, Stan. Nak baju, eh. Ha, baju ta. Ha. Nak ta, nak ta. Ambiak baju tu, ha. Ha, padahal lah baju tingga, eh. Yo, badak salayang, eh. Taba, kan tidak dago lah. Ah, ke jas deh. Ah, piping, anu, kain tu lo, yo. Ah, kain tu dulu pasang. Ya, demikianlah caranya untuk malakekan baju ampulai. Malakekan baju ampulai. Pinggang lagi, eh. Cantik bana. Pakai samek dah lah. Pasang ikat pinggang. Tapi ka Maninjau nama kuah nenek ko. Iya. Iyo ka Maninjau nak, yo? Iyo. Maninjau samo Uncu. Iyo. Ah, batigo malakekan baju, eh. Ah, ya. Seges teh. Ya. Mardidi, mardidi. Sini ya. Tahu liak lah, liak. Ko adolah di Durian Ajung. Ka diantaan ka Batungaun. Mampalai padusi Batungaun. Mampalai laki-laki di Najuang. Padusi pai. Panjang, eh. Buang, buang ni pado nu, kalau bek pinggang kalau. Bek pinggang ni, nak kulinek nyo lakek ni, ado mo, eh. Ai, Zanar pandai. Iyo, panjangan tinggi, lah, tinggi lah, bia kalipian tu sakali. Ah, tu kalipian ni. Kandak samek, agiah samek. Supayo jan jatuah ka bawah. Ah, mah tu. Yang bolo le, lakek baju lakek tu nah, bah. Bah. Dah matak baju anu tu, iyo je. Ambiak, ambiak baju tu. Ambiak baju tu, bah. Ah, tu ah, baju tu ah. Angkek, pasang. Kalau ado, ado, bai samek ka duo, no, ado, ado. Iyo. Ah, lah tegok sudah. Ni kali bakelip tadi dah. Dah, kabek pinggang kan lai bakelip tadi. Ah, ni kali tegok. Tegok itu. Ah. Ah, baju hitam tu lah, lakek nah. Ka dasi. Tang dasi lo. pinggan tambah dah. Hah? Kabek pinggan dah. Iyo, malakek tadi dia. Disantong pinggan tadi. Ndak talok, ndak tahan dia sampai. Halo. Dalam kerah. Dalam kerah, Bos. Dalam kerah. Bo, ambiak baju tu, Bo, tagak. Ha? Tagak tu. Nampak urang tu. Baju tu lah. Tah, baju, ambiak baju tah. Ambiak baju lah. Tah, baju jas, jas. Jas. Jas, pasang sikik rambuik, lakek kupiah. Ci. Lah. Temiak aku ni lai. Dah urang kacau ko pinjam bae urang. Di badental. Nak badental ko. Ni dia. Pas sudah ni. Inilah pas. Bakandak ni. Tampah. Ah, pas. Sikek buek deh, ke kupiah. Ampulai lah suruah sikek buek. Ha, tu ah. Sikek buek. Inyo suruah sikek buek. Inyo ado baco ni deh tu. Ha, taruih. Sikek, ha, tu. Ambiak pian, Bo. Bo, lakek pian, Bo. Yo. Ah. Alah, lakek pian lai. Ah, badak tu, badak tu ko. Dah. Manis. Ya. Ah. Dah siap untuk diberangkatkan. Ah, dah siap untuk berangkat. Ah, mangambek stek doh. Lah mah. Ah, pas. Sudah siap untuk diberangkatkan ke Batungau. Terima kasih. Ah, siap untuk berangkat. Ya, terima kasih. Beginilah caranya untuk mengiring ampulai pada malam ini. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.